Di Balai Bambu Samping Rumeh, karya Samsudin Bahar Nawawi. Angin bertiup lembut ampe nyerep di badan. Mate panjang ngelongok ke depan, keingetan ame almarhum babe waktu asik ngopi di pelataran ditemenin sepiring kue talam udang. Di balai bambu samping rumeh, nya asik bener nampi beras. Anak-anak uplek main di kebon jambu klutuk, belarian telanjang dade sampai beban. Sementara si engkong berdua temennya kagak begeming di pojokan rumeh, ngerapiin kepis dan nganyam jale. Masih di balai bambu samping rumeh. Matahari udah mulai ngumpet di balik ketek langit. Nyak mulai beberes sambil ngerapin kembennya yang mulai melorot. Bocah-bocah mulai belingsatan di udak engkong biar pada mandi.